Nyang carông, lé nyang wangi, hai na péng. Taék beukapai, bajée lagak, pakèk jas. Nyan na rudô nyan kan? Jeuet, tapi luwa nanggroe. I luwa nanggroe peugöt nyan. Sambông ngon neugara-neugara. Ha, beuna hubungan jih. Ngon Turki beuna hubungan. Ngon Arab beuna hubungan. Deungon Denmark beuna hubungan. Pemerintah Denmark. Deungon pemerintah-pemerintah nyang di Eropa, Eropa bahagian teumu, bahagian teungoh, bahagian utara, lagée Rusia. Ha, nyan beuna hubungan dia. Nyan na ureuëng droeneuh. Meunyoe na nyan ka teulibat ureuëng droeneuh. Meunyoe hana bék teungku. Peue keuneuk peubuet tu? Taék pesawat hana tatu'oh ék tu. Kiban cara nak peugah merdeka? Nyan na roh droeneuh, droe hana roh. Hana mampu. Hana mampu teungku. Jih beuna péng. Beuna péng. Kon 100 juta péng, beumiliaran sajan. Arti jih, nyoe beujeuet keu pengusaha ilée. Atau beuna ureuëng nyang sponsor nyan ilée. Meunyoe 100 juta han jeuet, han tajak. Si peukheun, sigoe minggu ka habéh péng 100 juta di Eropa. 100 juta péng bak nyoe ka habéh. Sigoe minggu kan. Taéh bak hotel ka habéh sigoe minggu. Kiban cara keuneuk peugöt peujuangan. Nyoe adalah cara cok merdeka. Berarti carông na péng plus wangi, hai na jas ni. Ha, berarti na bersinergi. Ha, na jas. Ha, jadi nyan na roh droeneuh. Meunyoe droeneuh na jeuet neujak, mesti mampu droe, na péng, meuyue-yue péng. Meunyoe contoh mesti jih lagée Akmal inoe. Nyan teumasok ureuëng ka jeuet jak keunan. Nyan ureuëng ka kelas nyan jeuet jak, hai lôn lakée meu'ah nyoe. Kon untuk lôn peubagai-peubagai, nyan ka na kelas nyan. Akmal, lôn ka kuturi bak. Lôn ka kuturi, maka nyan ka na kelas. Nyan lagée nyang ting bai, mungkin Akmal peucarông bacut teuk meuseujid, kan? Ha, peucarông. Tinggai meurunoe. Sibuleuen ka carông. Hana meusti jak sikula panyang. Penting carông. Carông jih, apalagi na tajak sikula panyang. Nyan jempol lom. Ya kan? Iji ban ka lheueh péng ka carông keudroe. Ka carông keudroe. Ha? Tapi na cit ureuëng bangai, walaupun lheueh péng, lagée manap. Na péng pih bangai. Nyan hék that. Pakon? Nyan bangai dari lahé. Nyan jih jai that péng pih bangai. Nyan jih sama, le lagée radak. Le péng bangai. Nyan bangai sejak lahé keuh. Nyan han keumah. Nyan han keumah nyan. Ha? Jadi na ureuëng bangai ban ka lheueh péng carông. Kiban cara han bangai, ya kan? Meunyoe péng jih le. Ha, kemudian kiban cara bangai nyoe péng le. Teuntée carông dapat péng. Ha, berarti meusakim mana? Nyan beda. Iji digunakan nan panglima. Kon kana droe. Karena di panglima atai peuduek li gob, atai ceplok pup, nama besar Teungku lah, nama besar wali, nama, nyan beda Teungku. Geutanyoe dari droe tu. Keberanian droe, keucarông droe tu, bangai tapi sampai tateumé jaringan-jaringan bisnis. Nyan keuh ureuëng bangai, kon bangai dari sejak lahé. Ha, nyoe perbedaan jih. Ha, jadi ureuëng droe peue na nyang carông lagée nyan? Na nyang wangi, na nyang le péng, jak berjuang. Karena berjuang nyan hana hareuem. Nyang hareuem Indonesia, idrop. Nyang hareuem Indonesia. Meunyoe luwa nanggroe hana hareuem. Meunyoe Indonesia hareuem idrop teungku. Nyoe di luwa balon sinoe. Idrop lôn. Diidrop keu peue? Berarti jak poh droe. Meunyoe poh keu peue meunan tadi? Ha? Poh cara laén mantong. Bék sakét that poh meunan. Poh cara-cara laén droe. Nyoe nyang harus neupahami. Nyang keudua, ha, deungoe lom, beuprofesional lah. Watée takeuneuk jak bak neugara-neugara, beutateupeue, berarti beuna presiden neugara, peugöt di luwa cit. Hana i dalam nanggroe deungoe nyan. I luwa mandum. I luwa mandum. Peugöt sistem neugara di peungasingan lagée wali peugöt, na presiden neugara, na wali neugara, na PM neugara, na Menhan neugara, na leungkap. Sampai na panglima prang neugara. Panglima prang neugara Teungku lah, meunyoe lagée meunan han jipakée nyan, kon panglima prang nyan. Bék na boh lam seujarah nyan. Nyan kon panglima prang, atai peuduek dudoe jih. Atai caplok tok. Bék peugah-peugah sagai lé nyan. Ha? Bék peugah nyang panglima. Nyang jeuet peugah, tingkat Teungku lah, Ishak Daud, ha, dan nyang hana meunyeurah inoe jeuet. Meunyoe si Muzakir Mah jeuet kheun panglima. Dosa droe. Dari si Radak, Darwis Jeunieb nyan jeuet kheun. Si Ayub, nyan jeuet kheun panglima nyan. Ureuëng-ureuëng meunyeurah. Han jeuet kheun. Ha, jadi nyan beuna, beuna sampai keu mukim, keu gubernur jameun, keu Kapolres beuna. Walaupun hana peurintah prang, tergantung peurintah. Ipeurintah panglima, uprang, uprang. Ipanglima ipeurintah Menhan, Menhan ipeurintah PM, PM ipeurintah presiden. Nyan jibeuna ata nyan. Nyan baru teulibat droen. Meunyoe droen galak lam teuntra, jak u glé ju. Hanjeuet lé treun, hanjeuet treun lé u tanoh inan, bak keudè hanjeuet treun lé tu, ipabéh tu. Kecuali watèe neutreun, meuhana habéh awai, habéh droen, jeuet. Nyan baru jeuet beujuang. Hanjeuet yue teungku, teungku. Hanjeuet yue. Keupeue na yue teungku, teungku jeuet geusong-song. Jak intat bu, intat doa. Ha, di tanyoe rakyat meunanti, jak intat bu, jak intat doa, jeuet. Jak mita aneuk beudé meunyoe peureulèe. Ha, nyan jeuet tabantu. Jadi bèk lagèe awak nyang peugah haba nyoe tu lam TikTok, nyan hana neulawan, nyan pencuri ka itamong rumoh. Ya, nyan cara-cara ortodok, cara-cara jameun. Nyan hanjeuet lé deungon maté neukeumah. Yo, nyang peuhèk lé peugah, tinggai Belanda, tinggai di Australia, paling ubit tinggai di peue kheun, di KL peue kheun, di Malaysia, Malaysia. Paling tinggai-tinggai. Ayo lé peugah ka lheueh. Sambot di ureueng droe lam nanggroe, lôn karab padub goe keumah teungku. Han keumah lé, ya. Karab padub goe keumah ku. Hah? Kukira ka beutôi that. Nyoe era jameun beutôi, tapi era inoe ka salah raya lagoena. Brat that salah. Jadi, nyoe nyang bèk lé neupeulaku cara-cara meunoe. Nyan bèk leumah nyoe. Meuipeugah, "Yo, nyan lawan, nyan pancuri ka itamong lam rumoh tu, ka tikoh-tikoh, ya." Yue awaknyan jak use tikoh. Bèk droeneuh. Han keumah. Han keumah habéh nyoe. Jadi, untuk galak-galak peugah jeuet, untuk seni, dang-dang teungeut, peugah lé meunan keu lucu-lucu jeuet, tapi bèk neusambot, bèk neupeulaku di ureueng droe, keumah nyoe. Untuk sambil-sambil bèk teungeut, dang-dang teungeut, jeuet peugah-peugah keu galak-galak. Tapi bèk sampai neumupake, bèk sampai dipeusumpah nyoe. Aduh, that sedih. Ha, meunan lah kira-kira, okey? Terima kasih. Atai peungat yue jép kupi. Ha, jadi nyan kaseb inan beuh, nyoe ka muphom. Berarti lhèe boh cara. Untuk tateumé péng dari toh, ya, dari Aceh. Nyang tapeujuang peue? Tanoh Aceh. Berarti beuna gubernur, beuna bupati, beuna geuchik. Tapeugah keuneuk peujuang Aceh, tapi gubernur tajok keu gob tapeugah, tajok keu awak Jawa. Jangan kai lap. Nyoe nyang habéh lucu cara seumiké. Nyan pike jameun. Pike jameun, berarti geutanyoe tulak di gubernur Belanda. Jeuet, karena itu negara Aceh, negara Aceh. Oh, ya, inoe negara Indonesia. Cuman tamat di ureueng Aceh, semoga awaknyan bèk meurajalela, peue lagèe heuet awaknyan jicok aju, nam kaleueng. Nyoe peureulèe ureueng-ureueng carông. Peureulèe ureueng carông nyang jeuet disit péng, ban cara beujeuet dikirém keu peujuangan. Na cara? Sedangkan Dokto Juni 5 thon siôn bendera hana ibantu untuk Aceh Merdeka luwa nanggroe. Muzakir Manaf meunan cit. Siôn bendera jih hana ibantu, iradak meunan cit. Malah watèe peugah peuet bendera ka iplueng lom. Jadi nyoe perbedaan jih teungku. Beda, Muzakir Manaf jih beda. Okey, nyoe ka clear beuh? Nyoe ka clear. Berarti bèk jak peugah Muzakir Manaf, iji jak perjuangkan Aceh Merdeka, jak perjuangkan bendera, hana nyan. Kon mandum. Karena awaknyan ureueng ka menyerah. Meunyoe lam menyerah lam bahasa laén, pengkhianat. Pengkhianat hana mungkin iji hana dikhianati sepanjang masa. Pasti rumus jih pengkhianat, mengkhianati lom. Kecuali deungon sadar ilakèe meu'ah. Ilakèe meu'ah ateueh pengkhianatan nyan, péng ka icok, ijok pulang. Nyan baru jeuet tapeugah akan jeuet tapeumeu'ah. Meunyoe jak mita ahli jabatan nyan kheun khianat mengkhianati laju-laju. Ha, nyoe harôh neupaham. Jadi maka lôn peugah, uroe nyoe masalah Muzakir Manaf, nyan iji kon lé panglima. Masalah ureueng droe neupiléh, hana meudaleh, karena si Muzakir Manaf ka jeuet keu warga negara Indonesia lagèe droe-droe mandum saban. Nyan ka jeuet keu warga negara Indonesia. Iji kon jak peujuang Aceh Merdeka lé inan. Jak mita jabatan, tinggai jabatan nyang jeuet dimita nyan peue keu berguna untuk masyarakat atau berguna untuk kelompok droe. Nyang ka takalon keu droe. Ipeuwangi inong ibalek. Aneuk ika garang-garang. Aneuk Mualem. Aneuk inong Mualem. Inong tu beko. Inong tu beko. Ha? Nyoe uroe nyoe nyang harôh lôn peutrang. Nyoe harôh lôn peutrang. Semoga ureueng droeneuh bèk fanatik muda. Jadi, meunyoe neupiléh gubernur, ya piléh laju lam gasoe. Tapi bèk nak pike nak piléh Mualem. Mualem nyoe bangai. Ha, jadi piléh hana cocok. Ha, jadi meunyoe piléh gubernur, piléh nyang carông. Oh, meunyoe dua-dua bangai, piléh bèk nyang paleng bangai. Piléh nyang bangai mantong ni, bèk nyang paleng bangai. Ya kan? Bék nyang paling bangai. Meunyoe meudua-dua carông kan, pilih nyang paling carông. Jadi kemudian nyang paling carông dari nyang carông nyan, pilih. Ha, meunyoe taeu Muzakir Manaf ngon si soe, si Dik Fad. Lheueh nyan Um Bus ngon Syekh Fadil. Nyan kan ngon hana payah takalon ngon mata. Tadeungoe mantong berarti pilih Um Bus ngon Syekh Fadil. Karena awaknyan leubeh carông. Meunyoe Muzakir Manaf kon leubeh, kon carông, leubeh bangai. Meunyoe na hitungan bangai, berarti awaknyan leubeh bangai. Jadi nyoe teupaksa lôn peugah. Teupaksa lôn peugah. Ha, meunyoe hana lôn peugah tu, di ureuëng geutanyoe Aceh dikira Mualem. Ha, Mualem kira kon ureuëng carông. Kon. Ini karena raseuki mantong. Ata peukheun, ata iteumé boh dien rhot meusti. Ata kasu-kasu inong song seng, song seng, Syahid Teungkulah ata kai konsep nyan hana payah lôn jelaskan lé lah. Akan diset bandum, meuteumé lah rhot keu jih. Pai watée nyan kon keu jih, keu si Sarjani lôn hana salah. Jatah panglima nyan Sarjani. Ha, di sinan na nyang paléh lom. Lheueh paléh tamah na nyang paléh lom. Ipeujok keu jih, ka dipeugah jok keu jih mantong. Meunyoe Sarjani hai tato juga. Hai tato juga. Meunyoe nyan hai tato. Ya, meunan lah kira-kira. Lheueh ipoh ureuëng, lheueh ipoh panglima, gantoe lom panglima. Meunyoe kheun si Kubui. Kubui, nyang ka hana payah lé lôn jelaskan lé lah. Mudah-mudahan nyan ka neuteu'oh. Oke. Inoe keumbalilah bak pilkada. Jadi masalah Aceh Merdeka ka selesai. Ha, nyan ka selesai lé. Dinoe masalah pilkada. Ha, jadi dua boh sosok nyan, nyan ka dianggap oleh Indonesia ka jeuet keu calon nyang ka ditetapkan. Ha, nyan calon hana lé istilah gugur, kecuali meuninggai lé lom nyang gugur. Meunyoe hana lé gugur, ka jeuet keu calon, kon lé waka calon, peue kheun bakal calon, kon, ka jeuet keu calon. Peue bangai, peue carông nyang ka jeuet keu calon. Nyoe dinoe tinggai seurah bak rakyat. Bak geutanyoe. Hana tapiléh, nyang gubunur nyan teutap na. Nyan peureulée lôn bithée. Hana tapiléh, nyang gubunur nyan teutap na. Ha, meunyoe eunteuk awak-awak nyang fanatik nyoe hai piléh mah. Boikot juga. Lhée droe, 10 droe, nyang teutap atau 1000 droe. 1 juta jeuet, ta ureuëng 5 juta, 1000 jeuet nyang puléh, jadeh pilkada nyan. Jadeh pilkada nyan. Ha, meunyoe ék taboikot, iji beuna persiapan i luwa ilée. Lheueh taboikot, berarti negara-negara ka idukung, nyang ka mulang lom ata nyan. Kiban cara nyan, teutap payah tatamong di ata nyan. Karena nyoe nyang tasayang, yes, Yeb Taylor, Aziz Tahir. Meunyoe lôn hana lôn peutamong, ureuëng droeneuh neupeusalah lôn. Nyang hék that, neupeusalah lôn laju. Ha, jadi pasal lôn peutamong lé bacut lé. Oke. Jadi, dinoe nyang na dua boh. Nyan neusimak, neupike keudroe, soe bagaimana, peue nyang jeuet jih. Bék tapeugah dia jalankan konsep nyang ka ibaca nyan. Peue nyang ka ibaca hana iteupeu lé nyoe. Han patéh tanyong. Yue tamong bak lab ngon lôn sigoe. Kuyue tanyong peue nyang ka ibaca, hana iteupeu lé. Peue nyang ka irencana, hana iteupeu. Karena nyan kon rencana jih, rencana gob tuléh. Hai ureuëng teumuléh, na tom neujak bak kampus. Ha? Na tom neunoe sikula, na ureuëng kadang-kadang sikula jak tapi peugöt skripsi gob. Peugöt skripsi gob sendiri. Ha, nyan na model meunan. Ha, jadi meunan cit bagaimana? Ipeugöt, igoe teurimong bereh, bak ka leupeng. Ya, ilée ibaca, hana ibaca. Cit ureuëng ka sakét-sakét, hana ibaca. Pai ka yue baca konsep nyan, diulang-ulang yue baca, hana ibaca. Nyan kheun bangai sejak lahé. Ha? Nyoe lôn sampaikan. Jadi nyoe keuh uroe nyoe nyang jibaca hana iteupeu lé, bék peugah ijalankan. Lheueh ibaca hana iteupeu. Nyan lheueh ibaca hana iteupeu. Meunyoe tanyong keu bak si Om Boy, peue nyang ka ibaca iteupeu, karena ata lam ulée jih. Karena ka lheueh dipike peue nyang kureueng-kureueng, nyoe akan jeuet keu konsep. Ha, peue nyang reuncana, nyoe beujeuet keu konsep. Maka watée dibaca lagée sidroe tokoh leader dunia. Hana meusuruk watée baca, karena ureuëng memang nyang ata ipeugöt konsep nyan, atra ka lam jaroe lam pikeran ureuëng nyan. Meunan cit Syekh Fadil, watée ipeugah Syekh Fadil, iji ka reuncana ilumpo-lumpo tadi. Nyoe meunyoe lôn waki, nyoe kupeugöt. Nyoe meunoe peugöt. Ijok yue teumuléh bak ureuëng, tuléh siat. Nyoe lagée nyoe, lagée nyoe. Meunyoe si Muzakir Manaf, hai Teungku, kon yue tuléh. Ata ituléh juga, iji hana iteupeu. Jadi, ban dibaca meubingong tu karena teubai. Bingong, karena teuh hantom tamat buku skripsi. Han jeuet teungku. Nyan jih na sidang geukheun. Nyan na sidang. Sidang peureulèe jak sikula, jak watèe sidang. Iji harôh tabaca siôn, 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 harôh tabaca watèe sidang. Karena geutanyoe hana tak pernah tajak kuliah, hana tatu'oh. Kecuali memang ureueng bangai nyan kon bangai sejak lahé. Nyan jeuet, na ureueng bangai kon bangai sejak lahé. Bangai karena memang hana jak sikula. Ban hana jak sikula karena ureueng nyan meurunoe, carông. Dipeugah, nyoe kan treuk meunoe, meunoe, meunoe. Langsung rekam aju lam ulèe. Nyoe treuk meunoe, meunoe baca. Langsung meurusan ulèe-ulèe. Karena kon bangai sejak lahé. Meunyoe Muzakir Manaf, ka bangai, hana ijak sikula lom. Iyue baca, kan kalon keudroe. Peue baca nyan? Ha? Hana lagèe peue nyang na lam ulèe jih. Ina bak jih tabaca, ureueng baca cit hana paih bacaan. Maka keuh salah. Nyan risiko jih. Nyoe saboh geutanyoe harus beutôi-beutôi beumampu takaji nyan. Meunyoe nyan hana mampu, malèe singoh. Nyan saboh. Kemudian, nyoe leubeh bahaya lom. Apabila singoh teupiléh salah sidroe gubunur, anggaplah teupiléh Muzakir Manaf, anggaplah meunan. Nyoe kupeucontoh mantong, hana teupiléh, meunyoe lôn kaji hana teupiléh, hana peue tatakutkan, tapi peureulèe tapeugah beujeuet keu peundidikan jih. Nyoe kon sekedar beujeuet keu peundidikan, teupiléh Muzakir Manaf umpamanya. Nyoe teuk watèe jijak lam forum nasional, jih na dua boh forum nasional jih. Na dua boh forum jih. Nyang saboh forum nama jih ata lewat Mendagri, nyan jalur pemerintah jih. Jalur eksekutif jih. Nyan Mendagri, menteri, nyan kementerian, nyan teuk awaknyan akan na forum membahas kepentingan-kepentingan anggaran nyang gohlom sempat dipeutamong miseue. Ha, gohlom tamong lam ARB lah, peue lah kan. Ha, jadi gohlom tamong. Untuk watèe na saboh misi atau program Jakarta itambah, nyang ihôi gubunur. Nyang ihôi gubunur oleh jajaran kementerian. Biasa jih Mendagri tu. Mendagri yang mengundang dihadapkan oleh kementerian-kementerian yang bersangkutan. Di sinan berhadapan langsung ngon gubunur, Teungku. Hanjeuet waki. Hanjeuet nyang laén inan. Hanjeuet. Ya, ureueng gubunur. Masalah waki ditamong hana meudaleh. Mendampingi ketika memang na undangan waki nyan. Biasa diundang, tapi kadang-kadang waki tinggai di Aceh, umpamanya. Ha, tinggai jaga gawang lah. Ha, jadi gubunur nyang jak. Di sinan tu akan dipeugöt dialog. Dialog yang kemungkinan dialognya hana di dalam konsep. Hana di dalam konsep tu. Nyoe leubeh bahaya lom. Nyoe bahaya, ya tu bahaya. Nyoe akan bahaya di tu bahaya. Ha, karena itu akan diundang, dipertanyakan sesuai dengan konsep yang na dalam Mendagri. Yang na konsep Mendagri atau kementerian. Dipertanyakan tu, kiban meutuan hana tatu'oh istilah sapeue hana tatu'oh. Abah hana tajak sikula. Ha? Kiban cara? Iteubiet. Ipeukhém. Ha? Nyoe enteuk akan na CCTV. Peue nyang tapeugah ka meureukam deungon sendiri jinan. Tembok-tembok meureukam. Nyan keuh tembok bisa bicara lam ruangan nyan, Teungku meutuah. Nyoe lôn peugah. Kiban nasib nyoe lagèe Muzakir Manaf. Na neubayang di ureueng droe. Na neubayangkan nyan. Bèk keu galak-galak, Teungku. Nyoe meunyangkot maruah. Maruah bansa Aceh gob that meunyangkot nyoe. Huh? Nyoe harôh neupaham. Jadi ketika berhadapan dengan kementerian, kemudian kementerian yang diajak dialog, dipertanyakan miseue tambang nyoe berskala nyoe, nyoe kam nyoe kiban, nyoe kiban. Ka dianggôk undang-undang. Dianggôk undang-undang. Padahai peugah keuneuk pulo nyang saboh. Abah hana teupeue. Dianggôk ikira ka beutôi jeuet. Nyan pih saboh. Nyan pih saboh ru. Maka nyan akan berbahaya bagi geutanyoe. Oke, nyang ka saboh. Nyoe nyang leubeh bahaya lom. Nyoe na leubeh bahaya lom. Meunyoe kementerian jeuet lah baik ka bangai tu, ikheun, nyan bèk that karat ikheun. Nyan cit gubunur paling bangai di dunia nyang keu nyan. Bèk that karat. Peugah mantong lakèe tanda tangan. Nyan jeuet meunyoe kementerian. Tapi meunyoe dalam DPR, DPR RI hanjeuet nan. Karena awaknyan ureueng ilmiah. Ha, ureueng profesional. Hanjeuet jeuet beulagèe nyan laju. Tetap di sinan akan na debat. Nyang kheun tanya peue kheun, mengeluarkan peue kheun pendapat, dengar pendapat. Ha, nyan juga akan ditanya oleh kementerian-kementerian bersangkutan, oleh DPR, komisi-komisi bersangkutan. Nyang masalah hukum nanti ditanya oleh Komisi 3. Nyang masalah nyoe ditanya oleh komisi nyoe. Nyoe akan dipertanyakan tu. Kiban tajaweueb di nyoe? Meunyoe teuh hana takuasai sapeue? Nyoe sangat berbahaya, Teungku. Jadi, bék keu galak-galak. Nyan singoh, meunyoe sempat Muzakir Manaf jeuet, hak sampai reubah keudroe. Reubah keudroe. Hana meuteumé jak ho. Ho taplueng nyoe. Malée Teungku. Nyoe bék sampai teujadi. Nyoe alasan-alasan konkret lôn bi. Alasan-alasan konkret lôn bi. Semoga, ya, RDP dengan, ya, Eropa hana that muphom jih. Tapi karena kita kon bangai sejak lahé, tatu'oh aju ho maksud, tateupeue aju. Beuna lah, kon bangai sejak, hai, na tajak sikula, na pernah sidang skripsi, ya kan? Ya, beutôi. Andi, beutôi Syeki hana salah. Beutôi. Nyoe meunyoe ureueng na jak sikula, lok, na jak sikula hidup. Okey. Jadi meunyoe tanyoe na tajak sikula nyan, na sidang skripsi ke, han bangai-bangai meuteugom. Ha, han bangai meuteugom tu, pasti tapahami nyan. Nyoe alasan neupeugah bak ureueng dum pakon hana tapiléh Muzakir nyang tatakutkan nyan. Karena ureueng hana pernah jak sikula. Nyoe saka. Lheueh nyan ka lôn peugah, na cit ureueng hana jak sikula tapi carông. Karena dasar dimeurunoe deungon ileumé-ileumé peungalaman. Dimeurunoe, item meurunoe jih. Ha, karena ka le péng. Até tu ureueng iteumanyong lé ka lé jeuet ileumé jih. Teumanyong ka lé jeuet, ka lagée jih profesor. Nyan na. Na ureueng lagée nyan. Lui lagée mana? Meuulang-ulang sampai mukadimah lewat. Na saja mukadimah lewat. Watée dibeuet, wah, kai kagom, kai takal laju lah. Kira ai kukim. Nyang peugah carông beuet lah peugah. Nyang carông beuet peugah lom. Makon ka ilhab di ureueng-ureueng fanatik sama-sama ureueng bangai. Nyang nilai ureueng bangai, nyang deungoe ureueng bangai. Ha? Nyang kheun ureueng bangai, meukai ilhab. Meunyoe ureueng carông ka kai peukhém. Oh, kai raung-raung ka keudroe. Nyoe kon, nyang ka hajat mungkin nanti kira tahina Al-Quran. Keu jih tapeugah nyoe. Ha, meunan lah kira-kira. Ha? Okey, Aci kirim bungong. Apa na ureueng peugah kirim-kirim bungong dia. Ha, na peugah balik je, Ci. Kirim-kirim bungong dia. Kiban na setuju, na nyang salah lôn peugah, na nyang beutôi. Mukiman, ya lagi ya. Yep Taylor. Jadi, tapi ureueng droe i teungoh siblah, berarti na 10 minit. Tu ék keunoe nyang ureueng umbuih bandum. Karena di sinoe, lôn keuneuk peurunoe cara penyampaian di dalam nanggroe, dalam masyarakat. Tiep-tiep layeue kirim bungong, ha, keu pampres. Jadi na watée 10 minit treuk. Jadi neuék keunoe lôn peugah bak ureueng droe bék neuék nyang 02. Hai lam dawa. Nyan awak ka dua-dua that nyan. Bah dimeurunoe miyueb. Meunyoe item meurunoe, meurunoe miyueb bék iwateue. Ha, tu meunyoe ka sadar tapi iwateue. Karena bék dawa keunoe. Ha, ék wateue jak dawa habéh watée. Hék mantong. Nyoe ka watée ka toe that. Ha, nyoe tinggai lôn bi briefing mungkin lawan nyoe. Ta briefing ilée watée neujak u lapangan beuneuteungoh peugah dan beu neutuju watée neupeugah. Ya, tinggai tadiskusi sharing-sharing. Kon bak lôn mandum, bak lôn kadang-kadang na nyang leubeh mampu lom ék wateue eunteuk, nyoe kheun sharing. Peue alasan tadukung Umbus, peue alasan hana tadukung Muzakir Manaf. Nyoe ék wateue jeuet lôn peugah. Ha, dan nyoe beumeukab até tanyong lé ureueng gampông, ha, pakon hana dukung Muzakir Manaf Teungku? Neupeugah. Ha, nyoe alasan jih meunoe, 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 meunoe. Pakon neudukung Umbus Teungku? Peugah, nyoe alasan jih meunoe, meunoe, meunoe. Ha, nyoe ék wateue inoe. Watée 10 minit teuk. Tinggai preh ilée peue pau sineuk, peue singa sineuk, ya kan? Peue bungong. Bék, atau keumeurukok dia, ha, keumeurukok, rukok bulat, rukok peue keu bolong. Ha, nu. Ha, jadi istirahat lagée abang nai peugah. Tiek bungong lé di sineuk. Jadi siap-siap nyang ék wateue ureueng dari Umbus. Bék neuék ureueng droeneuh. Meunyoe neuék ureueng nyang 02 tu, bék neumeudawa. Ha, nyoe lôn peugah, lôn mohon bak ureueng droeneuh. Ha, bék neuék Teungku meutuah. I kamoe, i uroe nyoe ureueng-ureueng cerdas mantong. Ureueng droe nyang bangai-bangai preh yub mantong. Preh yub meurunoe. Ha, preh diyub meurunoe. Ha, jadi ureueng-ureueng nyang ka carông beujeuet sebagai, meunyoe kheun dalam ilmu pemasaran, advisor, peunasihat. Lôn keuneuk cetak peunasihat-peunasihat. Ha, advice, jadi peunasihat, ureueng-ureueng juk-juk saran. Ha, advisor. Jadi, ureueng-ureueng nyang akan menerangkan lom u lapangan. Ha, meunan jih. Lôn ibarat jih mesti, hai presiden, peue keuneuk peugah lom, pane pangkat malah ilôn. Presiden. Presiden teungoh mendidik, mengedukasikan. Tép-tép rayeuk kirém singa. Nyang beutôi cit nyan. Beutôi nyang teungku, meunyoe na, meunyoe hana bungong pih jeuet. Atau share-share. Harmini Baini. Jadi, neuék ureuëng nyang beutôi-beutôi dukung Umbus. Semoga tadiskusikan kiban cara tapeugah bak masyarakat. Pakon hana tadukung Muzakir Manaf, beuneutuoh peugah. Pakon hana tadukung Umbus, beuneutuoh peugah. Karena nyoe geutanyoe beuna saboh kata kunci jih, beuna saboh perubahan, teuntée tapiléh ureuëng carông. Ureuëng nyang na jak sikula dan ureuëng nyang na jak beuet. Nyan kata kunci jih. Kata kunci jih. Kemudian tabi kemungkinan-kemungkinan buruk ketika ureuëng bangai diduek jeuet keu gubernur. Contoh, Muzakir Manaf dah peugah, tapeugah ureuëng laén. Nyoe kemungkinan buruk Muzakir Manaf ketika iduek sinoe posisi. Peue nyang akan teujadi? Tapeugah. Nyoe keu sinoe lôn akan sampaikan bak ureuëng droe. Silakan ék, watée na 6 menit treuk. Nyoe meurukok lé. Tép-tép rayeuk kirém bungong. Hai tapeugah haba. Hai tapeugah haba teungku. Beucit ureuëng Umbus, meusineuk bungong pita nyang pih gawat cit. Oh, maka ilhap tu. Aji, pih, pih. Ureuëng cerdas. Oh, meunyoe hana share. Biasalah. Meunyoe hana share. Na ji na berupa program share, tép-tép rayeuk, saboh teuk peue, peue saboh teuk, tép-tép rayeuk share saboh teuk peue? Typing, typing nyang got-got. Jadi hana mudah, sorry. Meunyoe na bungong, bungong. Beuka hana hék typing, bungong mantong. Tak apa-apa watèe. Lôn pih watèe.